Ser konpatriot, bonswar. Mo ena plezir pou inform tou lapopilasion e sirtou nou bann kamarad Chagosien lor enn devlopman inportan konsernan dosie Chagos. Kouma zot okouran, le 22 me 2019, Lasanble Zeneral Nasion Zini ti adopte enn rezolision par enn bel mazorite, 116 vwa kont 6, pou aplik zizman ki Lakour Internasional de Zistis ti done le 25 fevriye de lane dernier. Dan sa rezolision la, Lasanble Zeneral ti vote ki larsipel Chagos fer parti integrant teritwar Moris. Lasanble Zeneral ti osi demann Nasion Zini ek tou so bann institision rekonet ki larsipel Chagos fer parti integrant teritwar nou repiblik e pa rekonet swadizan British Indian Ocean Territory ki Britanik finn kre an 1965, kan ilegalman zot ti finn detas larsipel Chagos de Moris. Swit a zizman Lakour Internasional de Zistis e rezolision ki finn adopte, Sekretarya Nasion Zini finn sanz map lemond ofisiel ki pibliye par Nasion Zini. Nouvo map ofisiel Nasion Zini, map nimero 4170, revizion 18.1, date le 20 fevriye 2020, ki fek pibliye par Office of Information and Communications Technology, Geospatial Information Section, li montre klerman ki larsipel Chagos kouma enn teritwar morisien. Bann ansien map Nasion Zini ti dekrir larsipel Chagos kouma Chagos Archipelago, Diego Garcia, avek enn not ki dir ena litiz lor sa bann zil la. Sa nouvo map lemond ofisiel ki finn pibliye la, li vinn konfirm san okenn dout souvrennte Repiblik Moris lor larsipel de Chagos. Mo bien satisfe de sa devlopman la ek mo remersie Sekreter Zeneral Nasion Zini pou sa aksion ki li finn pran pou inplemant rezolision 73/295 Lasanble Zeneral. Se enn gran pa an avan dan nou lalit pou rekonesans nou souvrennte lor nou teritwar. Mo osi fer lapopilasion kone ki Moris finn deza demann bann lezot institision kouma Google, Apple, World Atlas, rektifie zot bann map lemond pou montre larsipel Chagos kouma enn teritwar morisien ek non kom swadizan BIOT, enn teritwar britanik. Mo rapel zot ki ziska ler, Rwayom Ini ape viol lalwa internasional ek bann prinsip fondamantal de zistis e osi bann prinsip de drwa imin, kan zot pe kontigne okip ilegalman nou teritwar. Antouka, avek sa nouvo sikse la, nou ankor pli determine pou kontign nou lalit pou ki lalwa respekte e lazistis prime. Mersi. Le Mauricien, quotidien indépendant d'information et d'opinion depuis 1908.